Вазь ини данъяське аслаз ужась сям-йылолъёссэ утись калыкеныз. Гуртэ вуэм куноосты но удмурт сямъя кырӟанъёсын но пыжиськемъёсын пумитазы. Быгы гурт озьы ик улэ, ог-огзылы юрттыса, удмуртлыкез утьыса. Котькуд уж бордын кырӟан, нош шулдыръяськонын ватсаське на эктон. Семьяосын чузъяськись удмурт кыл сярысь веранэз ик ӧвӧл. Ваньмыз та Быгы гуртлэн трос аръёс ӵоже ини дышем улонэз, нош финн-угор дунне понна феномен. Туж ужась калык татын улэ, котькыӵе пӧртэм удысъёсын со. Колхоз ласянь-а, школа ласянь-а, культура ласянь-а, озьы ик можно вераны. Озьы ик Быгы гуртын кылемын преемственность поколений шуомы, ӟуч сямен вераса, озьы ведь. Апайёсмы, бабушкаосмы дышето милемды йылолъёссэс, ми дышетӥськомы пиналъёсмес. Чайковскийын улӥськом шуом, Пермь крайын ведь но, за граница сьӧрын кадь потӥськом но, ми гуртэ вуэм кадь потӥм асьме вордӥськем гуртъёсамы, калыкез адӟим, удмурт калыкез, общаться кариськиськод удмурт калыкен, сыӵе сюлэм небӟе. Быгы гурт — финн-угор дуннелэн шоркарез басьтэм ним гурт калыкез эшшо но огазеяз. Шӧдӥське, соос огазьы кариськыса фестивальлы но дасяськизы. Школаын мастер-классъёс ортчизы киужъёсъя, эктонъя, кырӟанъя. Пиналъёс шаертодонъя эскерон ужъёсынызы тодматӥзы. Таиз школа висъетын Быгы гуртысь пиналъёс мода возьмато. Туала удмурт дӥськут вурыны быгатэменызы паймыто. Кызьы та дӥсьёсмес вурим, возьматӥськом. Та коллекцимылэн нимыз «Спорт вдохновляет». Мон вылам тани та дэреме, соин ик мон таизэ ачим вури. Быгы гуртлэсь историзэ тодыны луиз лыдӟиськонниын. Татын туспуктэмъёсын адӟытон ужаз. Быгы гуртлы туэ 425 ар тырмиз. Солэсь удмурт шӧмзэ урам нимъёс гинэ но верало. Удмурт нимъёсыз: Шляпа урам, Шор азбар, Чумвыр, Потшаш, Камаш, Кебей, Выль урам, Школа урам. Озьы ик калык пӧлын но ми вераськиськомы. Тани та тылобурдо — Быгы гуртлы кузьым. Со финн-угор ӵошатсконын вормемзы понна сётэмын. Вуоно арын пус тодмет выжоз мукет вормисьёслы. Нош али мынӥсь ар ӵоже Быгы гурт финн-угор дуннелэн культурая шоркарез нимаськоз. 10-лэсь трос финн-угор ужрадъёс ортчытыны чакламын. Тужгес но бадӟымез сӥземын луоз финн-угор сиён-юонъёслы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.